You want to know more about our policies and agenda, and also see me on the campaign trail. Join us on UDP Trail on Kerr Fatou at 2:30 p.m. every Wednesday. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Gambien si ak fu mu di nekk si réew mi, di leen yëgal ne man Aji Yam Seck maa ñëw pour wax politique yi United Democratic Party, di leen won ne soo leen si buggee xam dara, àllarba bu jot 2 waxtu ak genn wàll, na ngeen toog si Kerr Fatou, ngeen ubbi radio Kerr Fatou ngeen déglu. Dinañ waxtaan suñ agenda, nu ñoo tëralee suñ politique pour 2021, ba xëcci daa ba mën a dem State House. Jërë ngeen jëf. You want to know more about our policies, our agenda, and also see me on the campaign trail? Join us on our program, UDP on the Trail, every Wednesday at 2:30 p.m., only on Kerr Fatou. Do you want to know more about the UDP, our plans, policies, and agendas, and also see me on the campaign trail? Join us every Wednesday at 2:30 p.m. on Kerr Fatou, where we share some of the work we're doing with you. Thank you very much. Assalamu alaikum. Jiibeelaalu bee kontoŋ na aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be programoolu lamoyi kaŋ. Ka ali bisimila n na bii programoo to, UDP on the Trail. N dalita ka programoo miŋ ke araba wo araba, Kerr Fatou. Bii ŋa luntaŋbaalu le soto studio kono jaŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ i be kacaa soto la, 'cause niŋ moolu ye social media follow, aniŋ niŋ moolu ye radio follow, for the past 28 days, United Democratic Party la Campaign and Organizing Committee, i be nuŋ tour la. So wo tour ɲiŋ kono bii, ŋa wo luntaŋolu le soto minnu ye a loŋ ko i bi naa diyaamu la moolu ye i la wo tour la. Ɲaato domandiŋ, m be i bula la le i ye a fo moolu ye itolu leŋ jumaa ti, janniŋ ŋa naa duŋ kacaa kono. Uncle, bisimilahi. Baraka baake. N kontaanita baake ɲiŋ programoo ka naa jaŋ. N na miŋ loŋ, n na miŋ kalamuta, aniŋ n na miŋ je. Nte loŋ Dudu Kase Jatta, m mu campaign manager of Bakau, m mu National Campaign and Organizing Committee, aniŋ m be Senior Management Committee. N na miŋ taama ɲiŋ waatoolu bee kono, m be bo la ali ye ɲoo to le, m be a fo la ali ye n na miŋ je. A baraka baake, Uncle Kase, wo to seneyaata baake. Baari musoo, i si a fo moolu ye ite leŋ jumaa. Assalamu alaikum. Sumaila, m be a fo la i ye a baraka. M baadiŋ juubeerilaalu, m be ali bee kontoŋ na. Nte too mu Ami Suso le ti, UDP Media Network. Ok, a baraka baake, Ami aniŋ Uncle Dudu. Bii kacaa be tara kaŋ fula le. M be a try la le ŋa fula kaŋo fo aniŋ mandinka kaŋo. Nte fo bii m be ke la fuloo ti janniŋ programoo ye baŋ. Wo UDP la diversity ɲiŋ, a ye wo le yitandi. Uncle, n si duŋ campaign ɲiŋ kono. For the past 28 days, ali be campaign la. Gambia daa wo daa, ali dunta jee. Ŋa ali la video doo faŋo je, miŋ keta Jinack ti, ali la crossoo ɲiŋ keeɲaa faŋo. Nte dammaa dammaa niŋ m be wo to, n te cross la noo. Because ali crossta wo suutoo le. Wo ye muŋ ne yitandi? Wo ye a yitandi ko United Democratic Party pareeta. Bari ɲiŋ tour, feŋ kiliŋ kummaayaata moolu ɲanta miŋ loŋ na. A maŋ ke United Democratic Party le executive, wolu le wulita pour ka tour ke. Bari organizing committee, campaign and organizing committee, wolu le wulita ye tour ke. N si duŋ kacaa kono, Uncle. Wo le mu, kacaa ɲiŋ kummaayaata, a beteyaata fanaŋ, baawo tunkuŋo le ka tara partiyo, wo loŋ UDP, United Democratic Party, a ye tunkuŋolu le soto. I ka structure le soto, aniŋ i be tarambuloolu miŋ ke la kampaaɲoo kono, aniŋ i ɲanta miŋ ke la puru moolu si i kalamuta, i ye partiyo i si a loŋ, niŋ ali ye bankoo taa, ali ɲanta miŋ ke la, ali ɲanta miŋ ke la moolu ye, i si wo loŋ. Wo le ye a tinna United Democratic Party ye wo structure miŋ keta campaign and organizing committee, wo leadership wo mu Talib Ahmed Bensouda, ntolu le niŋ siita, Nana Aita Dada, Karafa Sonko, aniŋ ntolu, Aita Dada, na campaign-o draw, naata taa too la, ka moolu sensitize, aniŋ ka moolu kalamutandi. UDP, muŋ ne mu a tunkuŋo ti, aniŋ UDP niŋ i ye bankoo taa, i ɲanta muŋ ne ke la moolu ye, aniŋ UDP ɲanta muŋ ne ke la fondinkeelu ye, aniŋ musoolu ye, aniŋ bankoo diŋolu ye. Ka taa, n si moolu kacandi, miŋ be i to, i si a fo n ye, n si a moyi, n si katakuwo doolu ke. N ka wolu bee ke le. Dulaa doolu to, wolu si a fo ko, ɲiŋ ne mu i ye koleyaa kuwolu ti. UDP maŋ ke mansakundaa ti, bari wo dulaa to faŋ i ka a jaara. So, ŋa miŋ korosi ɲiŋ to, ŋa miŋ loŋ. Comme wo ye miŋ ne yitandi, comme United Democratic Party maŋ naa mansayaa la foloo, bari ŋa ɲiŋ bankoo la problemoo loŋ ne. Because niŋ moolu kacaata, comme i ye a fo ɲaameŋ, ali futata saatee doo to, wolu ko i ko, ɲiŋ ne n na problemoo ti, ali ye wolu la problemoo solve, miŋ ye a loŋ ko a si solve noo daŋ. Saayiŋ moo si a fo ko, UDP, ŋa ɲiŋ bankoo la problemoo loŋ, aniŋ niŋ Gambiyanoolu ye n so chance la puru ŋa tambi. Ntolu te ke la noo wo mansakundaa ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la mansakundaa ti, i ye finti i ye taa i ye moolu la problemoo loŋ. Already, we know the Gambia's problem. That is why we come up with the five-point agenda. So, wo ye wo le yitandi, kacaa si continue. I ye a loŋ, n ka wo le fo, UDP ye tunkuŋo le soto. Female youth wing bi jee, youth wing bi jee, senior executive bi jee, campaign and organizing committee bi jee. Minnu ye a loŋ ko wolu le marata kampaaɲoo la, wolu le ka kampaaɲoo draw. I ye a fo Ousainou aniŋ senior executive, ali bi taa la teŋ ne, n bi taa la ɲiŋ dulaa karaŋ, n bi taa la ɲiŋ. Wolu le marata kampaaɲoo la. Anduŋ i ye miŋ wo miŋ fo, i ye miŋ wo miŋ dadaa, moolu ye suula kuwo, moolu lafinna kuwo, aniŋ bankoo lafita miŋ na, i ka wo doroŋ ne kacaa, i ka a tandi. Doolu laahidoo, politicianolu buka a baa, i ka laahidoo dii, i buka a ke. Bari UDP buka laahidoo dii. I si miŋ noo, i ka a ke le. Wo loo dulaa faŋo to, wo ye moo kumandi, i ye naa i ye a ke. I ka moolu ye suula kuwolu, saatee doolu, miŋ mu i ye suula kuwolu, fondinkeelu loŋ baŋ, musoolu ye gaadinoo loŋ baŋ, moo doolu lafita sene joroŋo la, feŋ wo feŋ loŋ baŋ, doolu lafita power tiller la, doolu lafita feŋo la, masiŋ tuuroo, ɲoo tuuroo. N na party leader si a dii, wo executive moolu si a dii, wo i si moo doolu kii, i ye taa a dii. UDP ka feŋo bee le ke. Anduŋ i maŋ ke government foloo. Bari i ye bankoo yaayi le, sanji 25. Wo le mu n na Silver Jubilee. N na koleyaa kuwolu miŋ niŋ bataa kuwolu niŋ miŋ bee taki. N ŋa a loŋ ne Gambiyanoolu lafita miŋ na. Wo le ye a tinna Ousainou Darboe meeta ɲiŋ bankoo ye keloo ke kaŋ ne, aniŋ UDP diŋolu bee. Woto UDP ye Gambiya ye suula kuwolu loŋ ne, janniŋ i be mansakundaa soto la. Baraka baake. I ye Uncle la kacaa moyi le, anduŋ ite fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i bulata Uncle nooma wo too la, ali taata 28 days too la. Feŋ kiliŋ kummaayaata, ite mu musoo le ti. Bari 28 days, ali be Gambia criss cross kaŋ. Gambia daa wo daa, ali dunta jee. Ite naata tara TV and Media Network. moo si a fo uncle ɲolu ka miŋ fo, atolu le ka a futandi ntolu social media user ma, aniŋ forumolu to. I se duŋ too kono, i se doo fo noo niŋ Mandinka kaŋo la, i ye doo fanaŋ fo niŋ Fula kaŋo la. Bii m be karaŋ na i bulu le daal. A baraka baake. Uncle Dudu ye a fo ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. M bota le jaŋ ka taa Gambia Yaay tili 28. Tooɲaa tooɲaa, media la taroo too ɲiŋ kono a kummaayaata baake le. Niŋ i ye a je n ko a kummaayaata, because feŋ wo feŋ diŋ ka ke jee, niŋ i ye a je melu maŋ tara too la, aniŋ melu be bantala bankoo kaŋ, i ka a je, i ka a kalamuta through media loŋ. So media la taroo a kummaayaata baake le. Though n ka koleyaa kuwolu doolu soto le, bari sometimes a ka sooneyaa le, kaatu networkoo keeɲaa wo le ka wo saabu. Too ɲiŋ, alhamdulillahi, n taata kayira kono le, n naata kayira kono, a maŋ baŋ foloo. Bari n ŋa meŋ je jee, a ye n ɲaafaa le. Fondinkewolu ɲinaŋ i fintita baake le. Melu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP ye, ɲinaŋ wolu le be UDP ye. Melu ye a loŋ ko niŋ n fintita, wo tumoo niŋ n fintita, keebaalu le ka finti, bari ɲinaŋ fondinkewolu ka finti le, musu kafu kee dindiŋ keebaa. Dulaa doolu bi jee niŋ n taata samaa ka kele, woto wo buka a saabu i ka fondinkewolu je le, especially musoolu, i ka tara samaa koto fo mbalatiyoo ka loo. Wo keta le Salikeɲe, anduŋ Doŋorobaa fanaŋ kabiriŋ n ka duŋ jee, a ye a tara samaa le be ke kaŋ. Wo samaa kono, ŋa i tara wo samaa le kono, ŋa meeting ke wo samaa le kono. Wo bee mu kawandoo le ti, a ye a yitandi moolu la le ko jikoo bi jee le. Melu maŋ lafi UDP la kunuŋ, bii wolu le lafita UDP la. Uncle, ye wo moyi le, Ami la diyaamoo to. Melu maŋ lafi UDP la kunuŋ, wolu le lafita UDP la bii. Too ɲiŋ kono, samaa busata, wo ye muŋ ne yitandi, party la kanoo, aniŋ Gambianolu la kanoo, wo ye wo le yitandi. I se duŋ noo, i se domandiŋ fo noo a la kacaa. Ami ye miŋ fo, wo lemu tooɲaa ti. Kabiriŋ n teyita baara, bendindiroo miŋ keta, ntolu buka moo forcer. Anduŋ m buka a fo moolu ye naa. M buka moolu forcer dundi n na T-shirtolu la. Gambianolu le faŋo ye a je, tubaaboolu ka a fo miŋ change of wind. Faliŋo ye foɲotoo, wo le be fee kaŋ. Anduŋ moo bee ye a loŋ ne ko UDP doroŋ ne se wo ke noo. Kabiriŋ n futata baara, maakaŋo miŋ kumata baara, nene maŋ wo ke UDP ye. Ntolu moto luulu niŋ wolu taata. Bari i ka a miira Ousainou Darboe le naata. Waata Ousainou Darboe, wo mu campaign and organizing. Karfa Sonko, wo time Alhaji S Darboe ti jee. Ntolu le bi jee, Karfa Sonko, campaign manager, national campaign manager. Aniŋ nte, Baboucarr Jammeh, Sana Fadera, ntolu lemu keebaalu ti. Anduŋ miŋ ye kuwolu diyandi n ye ɲinaŋ, Ami ye miŋ fo, wo lemu tooɲaa ti. Fondinkelu le ka finti. Minnu ye a loŋ ko i nene maŋ i daa ke politikoo, i ko itolu ɲinaŋ i be i daa kafu la politikoo kono le, i lafita falindiroo ye ke, itolu le be falindiroo ke la. Wo lemu ko, koleyaa kuwolu niŋ bataa kuwolu miŋ be moolu kaŋ, i ye wo le je. Aniŋ presidentoo maŋ wo sinfaa taa, moolu ye a, ɲiŋ mu transitional government le. I ɲanta dookuwo le ke la. But a maŋ ɲaŋ na hani partiyo faŋo loo la, or youth movement. Kabiriŋ moolu ye wo je, fondinkelu ɲaata a je ko ɲiŋ maŋ lafi ɲiŋ bankoo la. Fondinkelu maŋ tara dookuu la. Moolu bi taa la bakuwee le, i bi naa i murundi la. Moo doolu ye ekoolu saŋ. Fondinkelu naata a je ko, i ye kafu UDP ma, wolu lemu moo ti miŋ se ɲiŋ bankoo bondi, a se moolu faasaa. Ka bo Barra, fo Lower Niumi, Lower Niumi, Upper Niumi, Lower Badibu, Upper Badibu, Iliyasa, Ɲanija, Ɲani, ka bo Sierra North, Sierra South, Gambia bee, naa bee ye a tunkuŋ, fondinkelu le ka finti, samaa ka kele, moolu buka muruŋ. Samaa buka ntolu la mitinoo baayi. Because i ka a je le ko, a ɲanta ke la le, ɲiŋ mu i ye ɲantoolu ti. Doolu ka bondi kunkoolu to i ka naa. Niŋ n na message doolu futandi, moolu ka bondi kunkoo to, waata samaa be keriŋ, i ka naa. Wo mu UDP ye kanoo le ti. Under leadership of Ousainou Darboe, a ye bataalu miŋ taa, aniŋ a be Gambia faasaa la. Niŋ n na Ousainou Darboe tambindi, a be ke la ko Rwanda. Rwanda. Ousainou Darboe, a be miŋ ke la ɲiŋ bankoo ye, wo le dookuwo be tariyaa la Rwanda ye miŋ ke. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko ɲinaŋ saŋo, Ousainou Darboe le si ɲiŋ bankoo bondi aniŋ UDP. Bari wo nteŋ, fo i maŋ a je a be yaayi la, i be pintiŋ pantaŋ na, i te kuma fo la, a ka yaayi, a buka taa dulaa, moolu buka a welcome, dindiŋ meseŋolu. Ntolu duŋ, m buka moo forcer, itolu ka moolu forcer le. I be civil servantolu taa la, i be moolu ye motoolu taa la, i be n na fuelolu tiɲaa la, i be bankoo ye naafuloo tiɲaa la, i be bankoo ye naafuloo kasaara la. A be paadiyoo dii le la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ jariŋ. All political parties faŋo, i ɲanta feŋ dii la le, bari ntolu UDP, we have organized, ntolu ka fundraising ke le, aniŋ n na individual personal miŋ ka contributionolu ke, ntolu be n faŋo samba la noo le as a party. Yeah. Ami, i ye uncle la kumoo ɲiŋ moyi le. Comme atolu la ɲiŋ too kono, ali pareeta le. From display miŋ keta Barra. Barra. Aniŋ fanaŋ biriŋ ali be duŋ kaŋ West Coast. West Coast. Wo, mashallah, moo miŋ bee be Brikama, wolu bee ɲaa ye a je. A ka munta comme saayiŋ a ye a tara comme UDP la national executive, wo le taata tour. I si duŋ noo kacaa kono domandiŋ fulakaŋo la, puru n na jiibeelaa domandiŋ. A fo, a fo. Sumaila fulakaŋo maŋ seneyaa baake. Haa, bari i si duŋ jee domandiŋ. Ok, n baadiŋ fuloolu, m be kontoŋ na. Miɗo salmina on, ko menen UDP, United Democratic Party, min ari ɗo hannde pour min yewta e mooɗon fii o campaign and organizing committee ko min yaari kon nder Gambia. Haa. Thank you so much. Uncle, ŋa muru naŋ campaign o ɲiŋ kono. Because campaign o, moo si a fo a ye taamandiri buloolu le soto. Wo taamandiri buloolu, moo si a fo noo wolu leŋ campaign strategist. Dulaa doo to, ali ye courtesy call le ke. Niŋ n ko courtesy call, wo leŋ ali ka futa le, ali ye kontondiroo ke, ali ye tambi. Dulaa doolu to, ali si meetingo ke, ali ye rally ke jee. Dulaa doolu to, ali ye night stop ke jee. So wo night stop, aniŋ wo courtesy call, aniŋ wo rally, n lafita ŋa diyaamu on that strategies le. Ŋa a loŋ niŋ n ko m be duŋ na jee baake, n si n na weaponoo fo noo moolu ye. Bari i si strategy domandiŋ explain noo, campaign aniŋ organizing committee. Yeah, campaign and organizing committee. Ntolu, UDP is one united big family. Niŋ n duŋ futata saatee doolu to, constituency doolu to, n ka eight tour le ke. Eight. Dulaa seyi, dulaa kononto n si a maa. Niŋ n ɲanta courtesy call ke la daamiŋ n ka loo le, niŋ keebaalu, niŋ saatee alifaalu, niŋ saatee musoolu, niŋ fondinkeelu na sii dulaa to, niŋ i ye kacaa, niŋ i ye kuwolu fo, i ɲanta miŋ ke la, itolu le suula kuwolu miŋ ti, niŋ i ye a kacaa, aniŋ i ye dewundaa kuwolu, niŋ i ye a kacaa, na baŋ, i ye a note down. But niŋ m be miitinolu ke la daamiŋ, saatee moolu, wolu ye moo luulu le ka diyaamu, ntolu ye moo saba or moo naani, because time o ti jee. N ka saateelu maa le fo border to. Saatee doolu niŋ border le be, aniŋ ka taa dulaalu to, minnu ye a loŋ ko moo doolu buka futa jee. UDP mu party le ti, a ye Gambia bee suula le. I maŋ dulaa tu jee. Hani i be wuloo le kono, i ka taa i walindi. Ali ye suula kuwo miŋ ti, i ye a loŋ, aniŋ i si a ke. I ka doolu taa ke le in spot. Saatee alifaalu faŋ ka duwaa, i ko, itolu maŋ i ɲiŋ laa miŋ na, i ye wo le je. N ko i ye ko ɲiŋ partiyo faŋ mu wo le ti. Ntolu, we never give promises. N ka a ke le. Niŋ m be promise o dii la, woto a be ke la le, or i ye a fo i ye ko n ka taa le, m maŋ i laahidi, bari m be a jiibee la le, aniŋ i ka a ke le. Because moo, i ka naa jikindi, i maŋ naa ke, niŋ i maŋ a ke, laahidoo mu hani Ala yaa. Niŋ i maŋ a ke, i be junuboo le soto la, you will have sin. SIN. UDP mu partiyo le ti. Moolu ye ɲantoo mu miŋ ti, bankoo moolu ɲanta miŋ soto la, miŋ mu i taa ti, i ko i ɲanta a dii la i la le. A maŋ ke ko itolu taa. Partiyo, moolu bi jee le, minnu be dookuwo ke la, wo niŋ executive maŋ ɲoo maa. Wo le ye a tinna n ko tunkuŋo le be UDP la. UDP ye taranbuloolu soto. Female youth wing. Musoolu ye youth wing soto le. Youth wing sotota le keelu ko. Female wing, keebaalu, Aji Yam Secka niŋ a ye moolu ka taa rawunoo la le. Youth wing bota taamoo la saayiŋ saayiŋ. A maŋ mee, their youth president, miŋ keta Honorable Suleiman Saho, aniŋ campaign and organize. N na moolu soto fanaŋ ko minnu ye a loŋ ko commando, Momodou Sabally and others. UDP fannaa bee, Barrow n be a suki la le. Politikoo noo le be a la, taranbuloo le be a la. UDP ye wo brancholu bee soto le. UDP, niŋ i ye courtesy call ke daamiŋ, i si a loŋ ko UDP mu horoma partiyo le, because ntolu ye ɲaatonkoo ko moolu na horomoo taa, naa dii moolu la. I taa mu miŋ ti, n ka wo le ɲini, niŋ n be a soto, n si a soto horomoo kono. Ate mu horoma moo le ti, a ka horoma kuwo le ke, partiyo faŋo baluuta wo le kono, partiyo moolu, a ko nendiroo, a maŋ lafi moo ka a ke. Moo kana moo neŋ, moo kana moo kajafi, moo kana kele ke. United Democratic Party, moolu, ntolu ye party na symbol, ka n buloo dii ɲoo la, ŋaniyo le ke kiliŋo ti, n na dookuwo, n be miŋ to, n si naa wo ke puru a ye koyi. Nte ye a loŋ ne ko Gambia, wallahi, billahi, tallahi, Gambia, niŋ i ye Gambia dii Ousainou la, janniŋ moolu ka sanjoo le fo, nte be a fo la kari 6, bankoo be faliŋ na. Because hadamadiŋo, i taa mu miŋ ti, niŋ moo ye a dii i la, give the people what they want, you get what you want. Ami, i ye Uncle la wo moyi. Give the people what they want, and you get what you want. What you want. Yeah. Ami, musoolu la lootulaa too ɲiŋ kono, n be lafi la ŋa jee kacaa. Because uncle ɲolu mu, n si a fo uncle ɲolu be dookuwo ke kaŋ ntolu le. Moo miŋ ye a loŋ ko for the past 25 years, maybe a be United Democratic Party, bari a la taroo Gambia politikoo kono, moo si a fo siyaata sanji 25 ti. You understand? 45. 45 years i be politikoo kono. I be ntolu la dookuwo la. Aniŋ niŋ i ye politikoo fanaŋ jiibee, category le bi jee miŋ ye a loŋ ko moolu si a fo wolu le ka affect baake. You know, dindiŋolu, musoolu. I ye muŋ ne korosi musoolu to ɲiŋ too kono, ali kabiriŋ ali fintita Barra, ali dunta fo West Coast. I ye muŋ ne korosi Gambia musoolu la karoo la, when it comes to the United Democratic Party and when it comes to the change of government? Because one thing is certain, Gambia daa wo daa, the four corners of Gambia daa wo daa, everybody is saying change is imminent. Wo le moo bee lafita falindiroo la, because ŋa falindiroo ke miŋ na, n maŋ wo je. So i se muŋ ne fo noo Gambia musoolu la karoo la ɲiŋ too kono? Sumaila, baraka baake. Ɲiŋ too kono nte ŋa a je le ko musoolu la taroo jee a kummaayaata baake le. Niŋ i ye a korosi hani melu ka naa bendundiroo la, musoolu le ka sii i kono baake. I ka musoolu je le mennu ye a loŋ ko i ka i diŋolu bambu i kuwo kono le, i ye naa bendundiroo la. Duŋ niŋ i ye a je i be wo ke kaŋ, i ye a loŋ ne ko i bataata le. I ye a loŋ ne ko ŋa meŋ ke le nuŋ, hani saayiŋ wo kiliŋo le bi jaŋ, duŋ i lafita wo le ye bo. Wo le ye a tinna saayiŋ musoolu ye i tee siti ka tambi kunuŋ na. Kabiriŋ kunuŋ faŋ musoolu le ka i tewo siti daŋ kewolu ti. But saayiŋ faŋo, saayiŋ fanaŋ musoolu be a kaŋ ne, i be a lafaa kaŋ ne. Because i lafita faliŋo la le. Musoolu le ka bataa. Niŋ n na dindiŋolu saasaata, ntolu le ka loo n na dindiŋolu ye. Niŋ baluwo manketa, ntolu le ka loo n na baluwo la. So niŋ faliŋo be ke kaŋ, niŋ ntolu maŋ loo, faliŋo te ke noo la. Kewolu ye i daa dundi kuwo kundinto, niŋ ntolu musoolu maŋ loo i fee, a te work noo la, a te taa la ɲaato. So musoolu la taroo ɲiŋ to a kummaayaata baake le, duŋ musoolu ka participate jee baake le. I ka a je le n ka taa saatee doolu to, comme Uncle Dudu ye a fo ɲaameŋ, ko n ɲanta ka courtesy call le soto jee. But wo courtesy call, wo kana ke moolu bulu meeting-o le ti. Because i buka lafi ka moolu bula ŋa taa. Saatee wo saatee ka lafi le i la koleyaa kuwo mu meŋ ti i ye a fo moolu ye. Sako musoolu. Ŋa dulaa doo je, musoolu faŋolu be complain kaŋ ne, i ɲanta ka n bula le n fanaŋ ŋa diyaamu meŋ mu n na bataa daa ti ŋa a fo i ye a loŋ. Niŋ i ye a je wo bee be ke kaŋ, i jikita le ko, niŋ UDP mansakundaa loota, i maŋ meŋ soto nuŋ kunuŋ, i be wo le soto la. Wo le ye a tinna musoolu ye tewo siti, i ko fo faliŋo ye ke. Ŋa a je le ko n bataata le, ŋa Barrow sindi le, n ko a se n ɲaajiyo fita. Bari Barrow le ye ntolu kumbondi ka tambi meŋ be nuŋ jaŋ. So musoolu saayiŋ n bataata le, Ala ye a loŋ bataa keta le, n na dimbaayaalu bataata le. Waati doo hani bendundi dulaa faŋo, dindiŋolu, niŋ i ye dindiŋolu faŋo je, i ka a fo le wii Darboe, wii Darboe, wii Darboe. Wo bee mu taamanseeroo le. A ye a yitandi moolu la le ko moolu ye kanoo meŋ soto UDP party. UDP maŋ feŋ soto, but domandiŋo meŋ ka a soto, n niŋ Gambiyanoolu le ka deŋ a la. Niŋ i ye a je n be lafiriŋ Ousainou ye sii, ŋa a je le ko moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ mansayaa palaasoo soto, a ye naafuloo, a ye domandiŋo meŋ soto, a niŋ moolu ka deŋ a la. Woto niŋ i ye palaasoo dii wo la, wo niŋ Gambiya bee le be deŋ na wo la, wo te Gambiya la naafuloo ke la a taa ti. Moo meŋ hadumata, moo meŋ maŋ a soto kunuŋ, niŋ i ye palaasoo dii wo la, wo le ka moolu la kodoo taa i ye a ke i taa ti. Bari moo meŋ ye a loŋ ko ŋa a tara i buloo kono, anduŋ ate jikoo le be a la kuwo to. Niŋ jikoo te jee nuŋ, i te a tomboŋ na, kaatu ate faŋo maŋ palaasi ɲiniŋ. Moolu le ye ate tomboŋ, i ye a naati ko pour a ye moolu lead. So, nte ka meŋ daani n baadiŋ musoolu buloo kono, meŋ be n bulu ŋa a muta a ye bambaŋ. Kuu kana a tinna wo ye kana moolu buloo kono. N duntoo kono, n ka musoolu yaamari meŋ na, wo lemu ko karte waafoo. Koleyaa kuu kana a tinna niŋ ŋa n na kartewo waafi. Baluwo kana a tinna ŋa n na kartewo waafi. Niŋ i naata i ye wuli kiliŋ dii i la, wuli luulu dii i la. Wo ye maani bootoo naati, tulu bidoŋo i ye wo dii ite la. Ite be wo domo la kari kiliŋ ne. I ye i la kartewo taa i ye a waafi, niŋ i ye wo waafi, wo sanji luuloo kono, ite be tara la tooroo meŋ kono, i dammaa niŋ i la diŋolu le be tara la jee. Kaatu m maŋ a fo kewolu buka bataa, kewolu ka bataa le, bari ntolu musoolu le ka bataa ka tambi kewolu la Gambiya kono jaŋ. A baraka baake, aniŋ woto seneyaata baake. Musoolu le ka bataa ka tambi kewolu la politikoo kono. Feŋ kiliŋ bi jee i ye miŋ fo meŋ kummaayaata, karte waafoo. Uncle, nte si a fo United Democratic Party is the only political party miŋ ye a loŋ ko we are capable of organizing 10 different political activities in one day without the involvement of the senior executive. Haa. Wo sotota le. Wo sotota. Ali la ɲiŋ too kono. Atolu be too la. Moo doolu be i la constituency activity la. Moo doolu be i la regional activity la. Moo doolu be i la ward activity la. Niŋ i ye Busumbala la meeting faŋo jiibee miŋ keta last week Saturday, wo bee is a testament of our readiness. Nana, woto i ye wo ɲininkaaroo kummaata. Busumbala maŋ ke rally ti. Wo mu meeting-o le ti. Meeting. Because ɲiŋ ne meeting-o kumandi. Ramu, Sabally. Wo maŋ ke meeting-o ti. It's not a political rally. Yeah. It's just a meeting. Bari wo le faŋo tambita. Hani Barrow ye meeting 100 laa ɲoo kaŋ Gambia, Ramu ye miŋ soto. Barrow ye moolu ka filindi le NPP. Because i ka Barrow distract le pour a kana UDP ye meeting-olu jiibee. I be a fo la a ye ko i ye fitinsoolu le ke. Bari miŋ keta Buuba Zone aniŋ miŋ keta Jana, i maŋ kiliŋ. Bari moolu ye, Gambiyanoolu le UDP kanu. Ɲiŋ meeting-o miŋ ka naa ke Sukuta. Nte ye a fo jee le n ko, Barrow ye daha, a ye foɲo. Because Ala ye a faŋo siibondi le ko, ɲinaŋ saŋo a be boyi la, a faŋo siiboota le, Barrow faŋo ye a loŋ, a ko ite a ma ko perkano. Perkano, i ka miŋ miniŋ fureel, a ko ite a ma le ko, ɲinaŋ saŋo a be boyi la. Because a te a noo la, a te a ke la noo, a te a fo la noo, wo moo le te a bulu. Politicien te Barrow bulu. Minnu bee ka Barrow nooma, i bee ka a nooma kodoo le la. Moo te Barrow nooma, ate executive aniŋ minnu ka a nooma, i mu bayimbayinnaalu le ti. Money mongers. Kodoo be daamiŋ, i be wo le to. Ka a suusuu, ka a taa. wo moo te a kono miŋ ye political experience soto. N ko UDP doroŋ ne mu a political party ti in this country. Maakaŋo si ke noo every corner. Niŋ Ousainou ko ali lafita ali bee saatee wo saatee ye mitinoo ke, UDP doroŋ na. Biroo te moo bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu Gambia bee na biroolu be dulaa. Partiyo doolu, biroo kiliŋ ne be i bulu. Niŋ i taata Doi, biroo kiliŋ na wo le jee. Kerewan. Wo biroo buka yele. A buka yele. A nene buka yele. I taata Henry Gomez, biroo te a bulu. Hamat Bah, biroo te a bulu. NPP, biroo, i ka a luwaasi le rek, kondanko biroo. To, niŋ proper, niŋ IEC faŋ ka monitoring ke, partiyo doolu ɲanta baŋ na le, because structure te i bulu, i be moolu tookuyaa la, partiyolu, moo doolu be partiyolu form la. Comme miŋ last time, miŋ naata jaŋ, wo Barrow kontoŋ, miŋ bota Badibo Kerewan. A ko n ko a ye, are you different, Barrow? A ko we are all the same. N ko a ye, then you are not fit to even stand. Because people are saying Barrow is not good. I ko you are just, he's a carbon copy of Barrow and carbon copy of. Wo le ye a tinna ntolu ye a loŋ ko UDP le si ɲiŋ bankoo samba. Anduŋ i ye chance dii Ousainou la. Fondinkeelu bee Gambia. Ami ye tooɲaa fo le, musoolu le siyaata. Bari fondinkeelu, keelu, Gambia bee, average 85% fondinkeelu bee ka finti. Wo mu UDP le. I'm not going to say 85%. I'm going to give it 95%. No, niŋ n ko, i ye a loŋ musoolu le siyaata. Bari keelu, 85% to 90, a bee Gambia, fondinkeelu, keelu. I bee hameta le ka kampaaɲoo ke, ka karitee dii Ousainou Darboe la, because Suruwaalu ko moo ko yeloo, Johor naar bi xorom. Baraka baake, Uncle. Woto seneyaa. I ye Busumbala fo. I ye No, n maŋ a maa baake de. Because n lafita a fo la all Kombo. Exactly. Kombo bee, wo le rally mu sukuta ti. Wo luŋ ne n be Barrow, Busumbala, i ye kasanke dadaa le. Bari Sukuta, n lafita le Barrow, i kana distract NPP nkoolu, i ye faniyaa foolu bula, aniŋ neeneeloo, i ye tooɲaa fo. Ousainou maŋ ke moo maaɲoo ti. Sukuta ye rally, wo mu Kombo bee ye rally, wo luŋ, nte faŋo miŋ be siiriŋ, Alhaji Konte miŋ taa puru jooraŋo, miŋ ɲanta kuma la. Wo, hani wo jooraŋo faŋo te Youssou Ndour bulu, Youssou Ndour. Billahi, nte faŋo ye a jooraŋo je le, wo le be fix la ka bo araba luŋ, aramisoo, arjumu, sibitoo, maybe 3 days. Ami, n ye Uncle la wo kumoo moyi. Sukuta rally is not going to be easy. Because advertisement olu keta. Sukuta rally, comme n ka miŋ fo, ntolu, we are the only political party miŋ ye a loŋ ko niŋ moo miŋ lafita ɲoo saba la, programs, policies, agenda. We are the only political party talking about agenda, policies and programs. There you are. You understand? I dunta Gambia daa wo daa, this policy aniŋ agenda is in the four corners of the Gambia. Anduŋ fanaŋ niŋ Gambianoo lafita ka i lamoyi programs o la aniŋ agenda niŋ policies, ŋa beŋ Sukuta on the 18th of September, sibiti luŋ, talaŋ 4. Ŋa beŋ Demba Doo fiiloo to, Sabiji fiiloo to. Ntolu maŋ taa a fo la moolu ye, m be buŋolu le loo la le. Ntolu lafita a fo la moolu ye, these are our policies, these are our agendas. Give us chance for the next 365 days or 100 days. Finti naŋ i ye n kumandi ko, okay, on education, ali ye ɲiŋ ne fo. On energy, ali ye ɲiŋ ne fo. Wo le mu campaign message. So, niŋ n naata campaign message o ɲiŋ kono, atolu la ɲiŋ message waatoo kono le mu, ɲiŋ agenda niŋ ɲiŋ policy lonta. Bari ŋa youth wing je le online. Ɲaaku kamma, a ye ali tara Jarra-Sooma ka distributiono ke ɲiŋ, ali ye tara. N se duŋ wo messageo ɲiŋ kono domandiŋ. Sumaila, baraka baake. Uncle Dudu ye meŋ fo Sukutarari to. Sukutarari, i ye a loŋ ite ko le ko talaŋ naani. Bari Sukutarari kabiriŋ somandaa, ntolu wo de kabiriŋ somandaa la ntolu be taa la Sukuta. Komi i ye meŋ fo ka a fo ko patii te Gambia kono mennu ye a loŋ ko i se i loo ntolu fee. A patii te keeriŋ jaŋ faŋ. Patii ti jaŋ mennu ye a loŋ ko i se a fo ko i be itolu kuŋo niŋ ntolu le kuŋo takkindi la, wo te keeriŋ, i ka i faŋolu le neenee. Parce que ntolu ŋa meŋ ke noo, itolu te a ke noo la. Ntolu ŋa meŋ plan ka a ke fondinkewolu ye, musoolu ye, n na senoo bundaa la, itolu maŋ wo ke. Itolu ka meŋ miira, wo le mu i faŋ kuŋolu ti doroŋ. Ɲiŋ five point agenda, i ye a fo ɲaameŋ, a keta wo le ɲaama. Ntolu be too kono le, n naata fo Jarra-Sooma, ɲaawuru koma naata ka moolu waliŋ jee, ka ɲiŋ dii moolu la puru ŋa a distribute. Niŋ i ye a je wo bee be ke la, Gambiyanoolu la kuwo, a ye n suula. A ye n suula le. Niŋ a maŋ n suula, moo wo moo be tara la siiriŋ i la suwo le kono. Hani ntolu faŋolu mennu taata too la, n ti taa la. UDP-nkoolu ka wuli le i ye taa too la, niŋ i ye a je n ka taa, bankoo la kanoo wo le ye a saabu. N ka n na dimbaayaalu tu jaŋ ne, ŋa taa. A maŋ ke kodi kuwo le ka moolu samba. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ doolu niŋ i wulita i taata, naafuloo wo le ka i samba because i ka i joo le. Ntolu ka a ke Gambia la kanoo le kaŋ. So ntelu niŋ ɲiŋ patii doolu te kaaɲaŋ noo la. Sukuta rally wo be ke la ɲontaŋo le ti. A be ke la rally le ti meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto Gambia kono, duŋ a nene te soto la Gambia kono. N ka wo le fo n na safeeroo kono. If you think United Democratic Party is a child play, child play in the sense that i ye meetingo kumandi, i ka duŋ, i ka loudspeaker ke motoo kono puru ka, i ka moolu kumandi. Ali naa meeting waatoo. Dulaa doolu faŋolu bi jee, niŋ i taata i ka motoolu le wulindi, i ye taa santo to saatoolu to, i ye moolu transport naa, i ye naati puru i ye i la meetingo maabee. So, niŋ moo miŋ lafita ka United Democratic Party la preparedness to, comme Sukuta rally, i ye maabee Sukuta. Aniŋ laahidoo. Uncle, n se duŋ Suruwaa kaŋo kono domandiŋ. N baadiŋolu miŋ ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, i se a loŋ, a la 28 days tour, i se a summarize n baadiŋ Suruwaa kaŋo domandiŋ. Suma mbokki Gambien ak suma mbokki Olof yi, maa ngi leen a gërëm di leen sant. Yéen mi ñu seetaan, maa ngi nuyu ñépp. Maa ngi wax ñun Gambien, United Democratic Party, parti Gambia la, parti ñépp. Ñun suñ 28 fan tour buñ def ci Gambia bi, Gambian yi won nañ seen bugga-bugga, wone nañ seen coobare ne United Democratic Party mooy parti boo xam ne moo gën ci parti yépp, te moom seen policy, party policy, seen party programme si, Gambian si ñu ne loolu moo leen doy. Ñoom UDP leen bugga, du ndaw yi, du jigéen yi, du kilifa yi, ñépp a bugga Gambia, UDP, ne gis nañ ne mooy parti bu mun a dimbale askan su seen bugga-bugga, moo mun a taxawal, moo dimbale béykat yi, moo mun a dimbale ndaw yi, lopitaan yi ñoom ñoo ko mun a sampa. Ñu gis ne jigéen ñi ku juddu, ku matu, balaa ngay dee si matu, di nga am ambulance bu laa yóbbu si bépp constituency bu nekk si biir Gambia bi. Because ñooñu Olof, Gambian si jooytu nañ loolu, waa kaw gi. Ñu ne dañ dee am jafe-jafe, jafe-jafe bu leen sonal. Yeneen si kaw saret leen dee teg jigéen bu matu mu faatu, mu dee, o suñ yóbbu matukaay, xale bi dina dee o jigéen bi dee. So loolu jafe-jafe boobu jooytu nañ ko. UDP mooy parti boo xam ne dinañ si taxaw, ñu gis ne loolu deñ na fi. Te Ousainou Darboe, ku ko gis nga xam ne Ousainou njiit bu jub la, njiit bu baax la, njiit bu bugg a réew mi la. Moom rek seetut kenn. Ousainou seetut benn xeet, Ousainou Gambia la gis, te Gambia la moo liggéeyal, te benn jabaram du soose. Te ñu bàyyi ne UDP parti soose la, UDP du parti soose. Xeet yi yépp a fa nekk. UDP suñ first national deputy party leader, Yaya Jallow, waa Basse la. First administrative secretary, waa Basse la. You know, Sidiya Sanyang. So, Femi Peters, Aku la. Ibu Ndaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu, Yàlla na ko Yàlla xaral. Ñoom Ibu Ndaw, ñoom Ibu Mané, Ibu Mané senior administrative secretary, moom olof la, waa Banjul. Ku gis Yam Secka, olof la, waa Banjul la, doomi olof la. Moom mooy deputy party leader. Aji Sukayna Ka, first female president, kooku olof la. Rugi Malick Lowe, jigéen la, olof la, te moom mooy first mayoress. So, na nit yi bàyyi loolu di wax ne UDP parti soose la. UDP national party Gambia la. Parti ñépp la. Ñépp a, Olidibo Wada mu ngi nii. Kooku tam mu ngi def beneen. Si UDP dañ am, dañ fonka réew mi, ñu bugga réew mi, te mun nañ koo liggéey, te nuñ ko buggee. Soo leen ñu sànnilee, doo leen ko rëccu. Ñu ngi am jigéen yoo xam ne ñoo gën a dëgër góor yi sax. Ñoom Olidibo Wada, jigéen yu bari ñu ngi fa. Nga am Aja Sukayna Ka, benn jigéen gënu koo takku. So, ñeen leen bokka, ñu suñ eenee ak suñ buga buga, ñu def ko benn, ñu sànni Ousainou Darboe, mu jiite réew mi, mu génnee ñu si coono ak lu lépp lu ñoo wax si biir réew mi, ne coono bu ñu daj yépp mu dindi, ñu jublu si liggéey. UDP rek a mun a def loolu si biir réew mi. Uncle, woto seneyaata. Comme i la kacaa kono, i ye the women composition of the United Democratic Party fo, i ye the ethnic composition of UDP fanaŋ fo. Moolu miŋ be banta, wolu le be United Democratic Party picture la as a tribal party. But within the executive, no one is going to spot out ethnic difference within the party. There you go. Because if you look at our political party, I can say we are the only political party, miŋ ye a loŋ ko, when it comes to the ethnic composition of the Gambia, we have all tribes. Even the tribe or tribe, we can tick the box on that. So, moolu ye muŋ fo ɲoo ka wo kuma siifaa fo banta, bari wolu doolu be nte ka miŋ fo, they are all distractors. Wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, they will be distracting. But nte niŋ moo doo kacaa. Kacaa kono, a ko n ye ko, it's like, atolu UDP, nte te karte dii la atolu la teŋ niŋ teŋ. Muŋ na i te karte dii la n na, i ye ɲiŋ miŋ fo a ye wo le. Bari biriŋ n start ka kuwo bondi a noo to, a ye a buloo cika le, a ye a dii n na. A ko n ye ko, nte nene maŋ a loŋ ko ɲiŋ ne mu United Democratic Party. So, I mean, wo ye muŋ ne yitandi, wo ye all inclusive. N na week before last kacaa kono jaŋ, n niŋ UDP la differently abled people la kacaa. Moolu miŋ ye a loŋ ko itolu le lanjuutoo ti, aniŋ UDP ye muŋ policy le soto, niŋ i naata special need. Wo, i taata UDP daa wo daa ko uncle ka muŋ, we have wings and we have groups for every Gambian. Niŋ n naata UDP la women composition within the party, atolu be wo le kono. The UDP TV Media Network, a be musoolu le empower kaŋ, musoolu miŋ ye a loŋ ko i te UDP fele, a be platform o create kaŋ puru moolu ye naa ka naa kacaa. N na diyaamu musoolu la karoo la hani kabi. in the party that will also talk on the agenda and the policies. Janniŋ ŋa 10 minutes dedicate moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka naa naŋ Sukuta rally to, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jiibeeroo la, aniŋ i be muŋ kuu le je la Sukuta sibiti luŋ. Sumaila, wo kummaayaata baake le. UDP, ŋa a je le ko musoolu la kuwo i maŋ tuluŋ wo la. Musoolu la kuwo i maŋ tuluŋ wo la hani domandiŋ. Kaatuŋ daa wo daandiŋ, place wo place UDP patiyo kono, niŋ i ye a juubee niŋ kewo mu ɲaatonkoo ti, a loŋ ko musoo le be a kooma, a nooma. And some of the time fanaŋ, musoolu ka ke ɲaatonkoo ti le, i buka a juubee ɲiŋ mu musoo le ti. Nduŋ i buka a juubee ɲiŋ karanta le, wo a maŋ karaŋ, i ye moo mondiŋ na palaasoo dii a la le. UDP ye musoolu sembentuyaa baake le. Niŋ i ye a je ŋa wo fo, hani n na five point agenda to, i ye a yitandi n na le ko, i ye a bambandi jee le ko, musoolu la jaatakendeyaa, aniŋ n na jiidoo la karoo la. Kaatu musoolu n ka bataa baake le, niŋ n harijeeta, fo konomaayaa kono, fo janniŋ i be wuluu la. N ka bataa kuwo meŋ bee taki jee, UDP lafita ka loo musoolu ye wo karoo la le. Ɲiŋ kabiriŋ 2020 fo saayiŋ, niŋ i ye a juubee musoolu meŋ faata tiŋo to, a semboo warata baake le, a siyaa baata le. Niŋ i ye a juubee dindiŋolu meŋ fanaŋ tuta jee, a siyaa baata le. Nduŋ moo maŋ a loŋ wo musoolu saama wolu be ke la muŋ ne ti. Moolu maŋ a loŋ dindiŋolu ɲiŋ saama wolu be ke la muŋ ne ti. Wo le ye a tinna UDP ko, niŋ ŋa karitewo dii i la, ŋa UDP mansakundaa loota, i be loo la musoolu ye wo fannaa la le. Anduŋ niŋ i ye a juubee senoo bundaa la fanaŋ, musoolu le ka bataa baake. Kewolu ka senoo ke le, bari musoolu ka senoo ke baake le. So niŋ agriculture maŋ tara taa ka ɲaama, musoolu be bataa la le. UDP ye kanoo meŋ soto musoolu ye, wo le ye a tinna wo agriculture bundaa fanaŋ, i lafita ka loo musoolu ye wo to. A wo dammaa ɲanta ka a tinnandi la le ko moolu ye karitewo dii UDP la. Anduŋ Uncle Dudu ye meŋ fo jaŋ ka a fo ko UDP mu Mandinka party le ti. UDP te Mandinka party ti. A ka ɲiŋ Sidia Sanyang meŋ faŋo fo jaŋ, wo Sidia Sanyang wo mu nte mama konotoo le ti. Nte kabiriŋ n wuluuta ŋa n faŋ je UDP le kono. Nte be primary school waatoo meŋ na, wo time o la Sidia loota dipiteyaa ɲiniŋo la. Ntolu la family kabiriŋ wo to ntolu bee be UDP la. Niŋ i ye a tara i ko Mandinka partiyo loŋ, Suruwaalu te tara la jee, Aunty Yamoolu bee mu Suruwaalu le ti. Nduŋ na ɲaatonkoolu, majority of them, i bee mu Suruwaalu le ti. Melu ka a fo ko UDP mu Mandinka partiyo le ti, a jamaa ka ke ntolu Mandinkoolu faŋolu le ti. Because haasidiyaa doroŋ, wo le ye a saabu. Bari UDP mu parti le ti meŋ ye a loŋ ko a ye siyolu bee kaaɲandi le. A maŋ sii siyaa sii ti. N si a fo sii koteŋolu faŋolu, i ye wolu le tambindi ka tambi Mandinkoolu la. Uncle, niŋ i ye a jiibee ite at this your age, moo si a fo, i si tara noo ofisoo kono, i si tara noo kuu doo la. Bari you choose to be a campaigner, a campaigner in the sense that you love to be in the field. Niŋ meeting be ke kaŋ daameŋ, jamaa jamaa atelu le ka ke advance team ti. Ali ye taa ground level for the senior executive. Why do you choose to do this? Because politikoo be nte yeloo le kono. I joined in politics since 1970. Anduŋ n na Gambia politikoo loŋ ne, m be nuŋ PPP le. N na koleyaa kuu jamaa le fanaŋ loŋ, n na koleyaa kuu jamaa le karaŋ politikoo kono, n na politikoo feŋ jamaa le fanaŋ karaŋ. Bari meŋ mu, n ko UDP, partiyo le ti, partiyo meŋ ye a loŋ ko Gambia ɲanta a faasaa la. A fele, engrais, fertilizer, jambandoo, i ye a dii Gambia la, puru Gambia samaa dookuulaalu se i munafaŋ la. Barrow niŋ a ye mansakundaa, a ye minister, aniŋ a ye perm secretary niŋ director, aniŋ ate faŋo, i ye a bee waafi, i ye a samba Mali, Senegal. Gambia diŋolu, nte faŋo ye a joo, Reliance, n taata n na kodoo kamma last week la. Kodoo. I fertilizer, moolu be kodoolu joo la, i baŋ, i taata i ye a bee waafi. Gambia diŋolu maŋ munafaa. Wo le ye a tinna n ko Gambia senelaalu, a Fula loŋ baŋ, a Suruwaa loŋ baŋ, a Seeree loŋ baŋ, a Manjaaki loŋ baŋ, a Sarahulee loŋ baŋ, a Joolaa loŋ baŋ, a sii wo sii, moo bee, samaa dookuulaalu bee karte baŋ ka a dii Barrow la. Because Barrow maŋ senelaalu ɲanto, i taa mu miŋ ti, I maŋ tee sola a la, ka a saŋ, kodoo be i bulu, i lafita ka a saŋ, moo doolu lafita jambandoo fayi la, puru i ye ɲoolu koto, aniŋ i ye tubaamuɲoo, i ye tiyoolu, i ye saroolu, i maŋ a soto, i ye a bee samba, i taata a waafi. Woto Barrow mu moo le ti, miŋ a te ɲiŋ bankoo samba la noo. UDP mansakundaa, wo te ke la. Because moolu taa mu miŋ ti, i be wo dii la i la. Anduŋ, m be miŋ fo la, Gambiya diŋolu, ali na tooɲaa faasaa. Ousainou Darboe, ate le juloo be Gambiya diŋolu la. Gambiya diŋ ye julu ke Ousainou Darboe la. Ousainou Darboe, ate le ye a niyo laa Gambiya ye. Ousainou Darboe, i ye a arrest ne police stationolu to. Jundung police station, i ye a laandi jee. Kairaba police station, i ye a laandi jee. Police station in Basse, police station daa wo daa, i ye a laandi jee. I ye a arrest, i ye a samba Mile 2. A fo party, political party jumaa le ye a ke jumaalu la? Aniŋ fanaŋ miŋ lafita ɲiŋ bankoo la, miŋ be keloo ke kaŋ puru bankoo ye a faŋo soto, wo mu Ousainou Darboe doroŋ ne. A maŋ ke ko m be faŋ jayoo la, wo m be kuma fo la. Ousainou le ye ɲiŋ bankoo kanu, a koyita moo bee la. Anduŋ ate le ye a londoo soto, a ye partiyo ye a londoo soto, i ye moolu soto, technocratsolu soto, minnu ye a loŋ ko i si ɲiŋ bankoo taamandi. M maŋ a fo ko i ye positionoo dii moolu la, i ye taa, i ye sii office, yes sir, yes sir. Wo te ke la jee de. They will work. Moo wo moo maŋ dookuwo ke, Ousainou, moo wo moo maŋ dookuwo ke, n ko i ye a loŋ ne. Wo la kabiriŋ a dunta Barrow government, wo mu coalition ne. Itolu faŋo be silariŋ kabiriŋ i ye Ousainou je. I maŋ haaɲi. Niŋ a jiita vice president motoo, niŋ a naata rek a ka motoo seyindi le. I ka vice president, i ka tuusiyelu miŋ dii la, maanoolu loŋ, tuloolu niŋ feŋo, a buka a taa. He doesn't need it. Give the people who needs it. Moo taa mu miŋ ti, ŋa wo fo. Ali na tooɲaa faasaa, Gambiya diŋolu. Ousainou le si Gambiyanoolu ye bataa daa, ye koleyaa daa, aniŋ i ye suula kuwo. Wo mu Ousainou doroŋ ne ti, a ye a ke le, a ye a loŋ, anduŋ Ousainou maŋ fo, a diŋolu bee karanta le, a ye a soto le. Nte miŋ maŋ a soto, niŋ i ye nte ke wo place to, m be a hame la naati, i ka a fo le nepotism. Because nte be a kuura la n ŋa a samba m baa to. Ousainou wo te wo ke la. Woto ali na tooɲaa faasaa. Baraka baake, Uncle. I be signal kaŋ ko time miŋ soto jee, n si a fo moo si a fo 8 or let's say 5 minutes ɲoŋ doo soto jee. N si diyaamoo round up. Ŋa kacaa domandiŋ Sukuta rally la, maybe niŋ ali be ali la concluding remarks olu dii kaŋ. Ali si a fo moolu ye, i be muŋ ne expect la Sukuta? Because Sukuta ko ŋa advertisement o je ɲaameŋ, Sukuta rally is purely policies, agenda, programs. There you are. Kacaa miŋ be fo la, comme Baba ye a fo a la advertisement o kono ɲaameŋ. Launching, diyaamuta moolu ye tubaabu kaŋo. Anduŋ fanaŋ launching ko moo doolu complain ta, i maŋ nte invite. Niŋ i ko i be moo bee invite, niŋ i ko United Democratic Party be moo bee invite la, Sir Dawda Kairaba, a la conference center, n te kunna wo. N te kunna Independence Stadium. Ok, saayiŋ, n ko moolu ye, ali naa naŋ Sukuta meeting o to, ali ye i lamoyi, ŋa muŋ ne soto Gambiyanoolu ye on education. Ali ye i lamoyi, ŋa muŋ ne soto moolu ye on food, agriculture and security. Ali ye i lamoyi, ŋa muŋ ne soto moolu ye on health pandemic. Ali ye i lamoyi, ŋa muŋ ne soto youth empowerment. Aniŋ ɲiŋ programme o fanaŋ keta programme o ti miŋ ye a loŋ ko m be continue la ka diyaamu moolu ye n na agenda to aniŋ n na policy. Ami, i la concluding remarks, i be i la kumoo kumfaa la ɲiŋ muŋ ne la? Sumaila, baraka baake. A keta n ye kontaani kuwo ti puru ŋa naa naŋ jaŋ bii. M be a fo la i ye ko i ye abaraka once again. Nte be meŋ fo la moolu ye, UDP, feŋ wo feŋ de ye a loŋ ko a be ali kumpoo to UDP la karoo to, nduŋ ali lafita a ye seneyaa nuŋ, i ye naa naŋ Sukuta sibiti luŋ, inshallah. Moo wo moo niŋ futata Sukuta, kuu te tara la i kumpoo to UDP la karoo la kotenke. Abaraka baake, Uncle, i la kumoo kumfaa dulaa. Abaraka baake, Ismaila, n kontaanita aniŋ Kerr Fatou, aniŋ jiibeelaalu niŋ lamoyilaalu, m be moo bee tentu la, bari m be miŋ tandi la Gambiyanoolu la. UDP doroŋ noŋ partiyo ti miŋ ye a loŋ ko ntolu buka n faŋ waafi. Hani feŋolu, T-shirtolu fele, a bootolu, a container le be moyi, i ka moolu forcer ka a dii i la. Ntolu taa hani ko 1000, T-shirto 1000 moo si a saŋ. Anduŋ feŋ te partiyo bulu. Bari kanoo le wo sii. Bari wo doo, i ka moolu suwala, moolu buka a taa. Soori feŋo, moolu buka a taa. Woto i si a loŋ ko moolu maŋ lafi. Bari n be miŋ tandi la ko, niŋ moo wo moo naata sukuta, Barrow, i kana a distract. I ye a tandi, a ye a ɲaa yele. A niŋ a ye musoolu bee, aniŋ minnu be a bala. I ye a jiibee Sukuta, wo luŋ ne n be a baadee la. Sukuta mitinoo, wo luŋ ne n be Barrow baadee la, n be NPP baadee la. Parti niŋ ntolu te maa la ɲoo la. UDP ye programoolu le soto. I be miŋ dii la, aniŋ i be miŋ ke la ɲiŋ bankoo ye. I dammaa le se wo ke noo, anduŋ koleyaa kuu te moolu soto la. A londoo, n na ɲaatonkoo mu leader le ti, miŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye ɲiŋ bankoo mara, moo taa, you cannot play with his mind like football. Wo te ke la, moo te wo ke la noo Ousainou la. Because niŋ i ko i be wo ke la, n ko ate be gaaree la, a ye bondi jee. Wo le ɲaatonkoo kendoo kamma, we need a leader, we have a leader with quality and his experience. Ala baraka baake, n be moo bee tentu la, n be moo bee jayi. Baraka baake, Uncle, comme i ye a fo ɲaameŋ, Sukuta te easy la. Niŋ moo miŋ ye a loŋ, comme ça, moo miŋ lafita a loŋ na United, n ka miŋ fo moolu ye saferoo kono wo le. Any Gambian that is ready to read programs, ready to read policies, ready to read agenda, click on www.udp.gm. You hold us accountable. N be UDP Media and Communication tentu la. Moolu miŋ ye a loŋ ko, itolu le be marariŋ ɲiŋ programoo la, in partnership with Kerr Fatou. N be jiibeeraalu bee tentu la, n be jayi la, ali la bii programoo la, UDP on the campaign trail, Uncle Dudu Kasa, campaign and organizing, aniŋ Ami Suso, from the UDP TV and Media Network, Ladies Corner. Ala baraka baake, ali la naa bii programoo. Until we come again next week, Wednesday, see you in Sukuta as early as 12 p.m. No! Be informed. 9 o'clock. Ala baraka baake. You want to know more about our policies and agenda, and also see me on the campaign trail? Join us on UDP Trail on Kerr Fatou at 2:30 p.m. every Wednesday. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Gambiens ak fu ñu di nekk ci réew mi, di leen yëgal ne man Aji Yam Seck maa ñëw pour wax politique yi United Democratic Party, di leen won ne soo leen si buggee xam dara, àllarba bu jot, 2 waxtu ak genn wàll, na ngeen toog si Kerr Fatou, ngeen ubbi radio Kerr Fatou, ngeen déglu. Dinañ waxtaan suñ agenda, nu ñoo tëralee suñ politique pour 2021, ba xëcc daa ba mën a dem State House. Jërë ngeen jëf. You want to know more about our policies, our agenda, and also see me on the campaign trail? Join us on our program, UDP on the Trail, every Wednesday at 2:30 p.m., only on Kerr Fatou. Do you want to know more about the UDP, our plans, policies, and agendas, and also see me on the campaign trail? Join us every Wednesday at 2:30 p.m. on Kerr Fatou, where we share some of the work we're doing with you. Thank you very much.